Begore aro ekbar juju gojang Jum Sodok Times-or toppettun. Hi jug pocchegi hono jone buji no pacche oye bap-bei ma-bon lok. Hakke indi manuj aji jadon, hakke undi manuj aji jadon. Mul hodat jangor bap-bei ma-bon lok. Gelle Brihospotibare ek loge dijon mile aji jan. Nang Bina Devi Changma, nego nang Sushil Changma. Ghor Holdisora. Aro ekjono nang Sonchola Changma, nego nang Buddho Ranjan Changma. Tarar ghor olode Masmara Handepsora. Ikke tarare hono jagat togenei sung no padon tarar ghoror giroje. Toma idu ekkan hojoli thelo bap-bei ma-bon lok, tarare juni hono jagat dele call guri janei dinei bolabol dibatte. Mobile number olode 6909277238 a 9233628120. Ikke suni sebong tarar negor di ekkan hoda. Jum Sodok Times-o loge somar pudi thago, patturu turu. To nangan jang? Mo nangan Buddho Ranjan. Buddho Ranjan? Goran hulode? Handepsora. Masmara Kamdepsora? Oh, ya. Accha, te oi jin nahi hobor paji to goro goroni bo Brihospotibare-tun dhuri nei, oh? Menan mui elonge, mui jeyonge Manipur, tai 4 majo hada ecche oyongoi. Te tenga duge dibatte oye, te patte dun 3000 tenga duge. Te er poredi hoide aro tenga duge de, te aro ek majot te dilung 4000 tenga. Tar poredi majot te aro dun 3000 tenga. Te 10,000 tenga oyon noi. Te hoide je tenga bile hitte hom hom guri diba da, bej guri hitte di no pada. Te sini iye oye. Te sini oye, sini ham noi ama. Dinno ham noi, hara lele age. Te ret more sajo mui mui aje. Sajo mui mui ene phone gocchong. Phone gurinei bile tomokko gorone. Gorone di, gorone elo mui Manipur di. Accha. Se pore suninei te gorot ecche? Se pore di suninei te sini loge loge udi no parong ret oye. Te tareli dinei te uttong. Aro dine oi, te sittun ekdin ek ret lagilo, tareli te elung. Goro dine sangedi gacche gune, gajo cylinder oye bicche. Accha. Bicche oye. Te se age phone-edi oi tenga bisoy lonei ba emne hono paribarik jaguluk elo nahi gorot? Ar jaguluk bolte oi, te tenga mone no pore de, ta jebe mane 10,000, 12,000 guri sekke guri dugi di dunga. Hi nang iyo ta nangan? Sonchola Chakma. Ene bade ole dagone Rangadi, te hagoj pottor ole Sonchola Chakma. Mo nangan ole Susilan Chakma. Accha, goran ole hudu? Hollisora. Accha. Iyo, benne ecchonge mui batte ai, mistri hamot ecchong nalaba, nalaba ei ai, mosola tosola goda bijeyong, biji bajai. Sokke bajette 9ta ba 10ta obo. Se bidiredi call guri sange, eda ta mokkore call guri guri nei receive no goron. Call gurinei switch off pe, oh. Te jeredi mosola ekko oide, mosola pore call gocchong, hudu agon, hudu pasta te call gocche de. Santipuro gate-ot bile dekke, iye, bag, bag koi. Te jatte Humurgat, te Humurgatto piri pore aro dekke de, tara dinei bile dang dang gore. Te mui aro call guri gelung, je jai je no pelungor. Humurgat jeyongor tinbar, seyongor. Te tolo iyegan goda gan bongongor, Humurgat iyano goda bongongor, no peni te muiyo te aro hamot jeyongor. Tomar emne dijonor moddhe somporkoan hi iyot? Loge sojon ami thallo. Accha, accha. Ami do ja iyo olong, toi olong, no pelong. Hamakkai iyo ole bap-bei une dele man, bap-bei une ma-bon une dele man. Ekkana iye guri di dagai, duk palle mane duri dak, te phone number loi phone guri dak. Phone number. Accha. Jidu ja, jidu degon sidu. Thik age.